meningkatkan keimanan bangsa Aceh. Tapi tidak sepantasnya gurée cok video gob hana izin, menyebarkan video lôn tanpa izin, itu bisa menimbulkan fitnah juga, gurée. Nyang meunan sagai lôn sampaikan. Dan bacut teuk, bacut teuk, panjang lebar lé. Nyan, ho nyoe, bacut teuk, bacut teuk lôn sampaikan. Cici neudeungoe ilée siat. Kiban lom. Neudeungoe, neudeungoe ilée. Biuk-biuk dalam peungabang. Boh cit neupeugah laju. Nyan kasat dan tujuan kamoe semata-mata hanya untuk mengingatkan. Meunyoe neuteupeue di balik nyan cukup le fadilah. Teuh fadilah nyang pertama ilée, video Cut Bul nyang ka neupeutayang nyan adalah video nyang deuh aurat. Nyan hana mutawö ilée, peue ôk asli ngon palsu hana mutawö ilée. Ka. Bila seandainya lagée nyan sikap Cut Bul neupeutayang video bak media, nyan saboh keusalahan. Saboh keusalahan nyan aurat ka teupampang indah i luwa. Meunyoe kamoe bi naseuhat untuk jak bak rumoh Cut Bul, meunyoe kuasa nyan hana cerita Cut Bul. Nyoe seukeudar naseuhat seucara lisan, seucara video ilée, supaya mangat tabi thée bahwa nyan salah. Meunyoe ka nyan salah, seleb-seleb laén bèk ikuti lagée nyan Cut Bul. Nyan nyang salah droeneuh keupeue neucok. Meunyoe ilôn miseu meunyoe contoh kan, nyoe Cut Bul lôn keuneuk cok video droeneuh nyoe, keuneuk sampaikan bak ureueng masyarakat Aceh bahwa bèk lagée nyoe contoh tauladan. Ilôn hana beungéh gurée. Meunyoe lagée nyan neupeugah, lagée nyoe neupeugah, lôn hana beungéh. Tapi nyoe tameungon tanyoe hana, kôm hana, salam hana, neucok. Kan nyan hana kaitan Cut Bul. Ho nyoe nyan hana kaitan nyan. Hana kaitan. Masalah meungon ngon hana meungon hana kaitan. Nyang lôn neuk peugah, na salah. Aci Cut Bul jaweueb, na salah video nyang Cut Bul bri. Ya Allah, ya Rabbi, Teungku. Ci neudeungoe ilée kiban cara droeneuh cok atra gob tanpa izin nyan sama cit pancuri, gurée. Walaupun tujuan droeneuh niet beugöt, droeneuh tujuan lôn teupeue droeneuh tujuan niet beugöt. Kiban cara neucok hak gob sedangkan hana neulakée izin bak gob. Nyan hana neulakée izin walaupun tujuan droeneuh untuk menyebarkan ilmu syiar-syiar agama nyang göt. Lagée dacu Honda. Meunan mantong gurée. Terlepas dari apapun. Kan dacu Honda, inti jih meunan mantong. Berarti lôn lakée meu'ah bak Teungku Wali Al-Bukhari. Inti jih lôn ka lôn meurumpok lagée nyoe ngon droeneuh, ka lheueh lôn sampaikan bak droeneuh bahwa dan lôn pih lôn lakée meu'ah terlepas daripada itu. Intinya, kalaupun nyan pengalaman ukeue gurée. Nyoe pengalaman ukeue, neudeungoe lôn, pengalaman ukeue, apapun droeneuh cok video gob ataupun nyoe jih, nyan na undang-undang gurée. Dan ilôn hai panyang masalah nyan, bak ngon Tuhan. Sekalipun watée kamoe cok video droeneuh na undang-undang dan perhatikan Cut Bul ukeue pih treuk, bèk lé peugöt video-video meunan. Setuju, Cut Bul? Di kamoe han meutegur lé pih. Gurée, ilôn kan meunyan kan video yang memang lôn posting bak TikTok. Nyan na oknum-oknum yang ngambil video saya. Jadi, mau jih kan droeneuh sebelum neucok video nyan, lôn hana beungéh. Oh, tujuan gurée göt, lôn hana beungéh. Leubeh göt lom tujuan droeneuh göt untuk menyampaikan. Tapi apa lebih baiknya, sebaiknya gurée menyampaikanlah dengan peribahasa, bahasa yang lebih baik lagi, minimal na konfirmasi lah. Nyoe bui ka kucok video kah beuh, nyoe kucok video kah, nyoe gara-gara kah bui nyan. Lôn leubeh göt gurée, tapi meunyoe neucok lagée nyan droeneuh tujuan hana ingin nyoe ingin jih, nyan sama cit gurée. Jadi leubeh göt bèk panjang lebar, bèk nyang na teuk pike lé gob tanyoe dawa-dawa, padahai lôn hana dawa ngon droeneuh, dan lôn tuan pih dengan besar-besar hati, dengan sangat-sangat kerendahan hati lôn lakée meu'ah. Mungkin gara-gara lôn pih, droeneuh pih ka terbawa-bawa emosi ataupun memang tujuan droeneuh. Hana emosi. Meunan mantong gurée. Dan lôn pih lakée meu'ah keu rakan-rakan mungkin nyang na hinoe ataupun murid-murid gurée. Di sini Cut Bul tidak ada satu kata pun yang kasar ya teman-teman. Bèk enteuk trok keudeh haba-haba lôn gasa ngon gurée hana. Dan lôn hormati droeneuh sebagai teungku dan bagi lôn teungku nyoe memang sangat-sangat luar biasa karena watée maté peureulée keu gurée. Meunan mantong. Ka jeuet lah gurée beuh, nyoe pih ka teungoh malam. Nyoe Cut Bul tapeubutuh, arti jih tanyoe bèk beungéh-beungéh cit ngon kai lé. Nyoe bèk beungéh-beungéh cit gurée, tapi Tuhan geucatat nyang droeneuh peugöt tujuan droeneuh kiban. Oh, masalah, jadi meunan gurée beuh. Lôn nyoe hana lôn perpanjang masalah nyan. Oh, masalah video lôn ka na neucok, tapi neuingat gurée bahwa nyan na undang UU ITE nyan jelas video lôn dan video droeneuh. Nyan meunan mantong gurée. Oh, masalah enteuk kiban di kemudian hari, nyan urusan likot. Yang pasti tanyoe nyoe ka lheueh wajah, ka lheueh meurumpok lah lagée nyoe tasampaikan. Dan hinoe pih saksi ramé that gurée. Karab 3000 droe. 3 ribèe droe inoe. Dan awak hinoe pih hana nyang bangai, hana nyang bangai, hana nyang bangai dan awak hinoe pun itu pun undang-undang. Mandum sehat. Alhamdulillah, mandum sehat. Cara teumiki beugleh-gleh geutanyoe. Ya, ya, betul, betul, betul. Makna jih peue? Meunyoe nyang salah tetap salah, meunyoe nyang beutôi tetap beutôi. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Meunyoe ka trok beutôi binasa salah, Teungku. Ata salah, payah tapeusalah, hanjeuet peubeutôi. Meunyoe nyan aurat, payah kheun aurat, bèk kheun hana aurat. Meunyoe nyan saboh keusalahan, payah kheun salah, hanjeuet peubeutôi. Nyan tanyoe beucarông bak pilah-pilah nyan. Beutôi, Gurèe. Dan meunyoe memang ka salah, meunyoe memang ka salah, wajéb na ureueng tegur. Wajéb na ureueng tegur. Meunyoe tapeubiyeu akan merajalela. Meunyoe tapeubiyeu. Beutôi, Gurèe, beutôi. Dicontohkan lé ureueng laén, kemudian ipeuék video yang sama lagèe nyan, karena ka viral video nyan, sehingga maraklah dengan video-video bentuk lagèe nyan. Maka payah beuna ureueng nyang bri naseuhat supaya mangat tabi gambaran bahwa nyan salah, nyan beutôi. Meunyoe ata salah hana tapok ngon ata beutôi, maka nyan tanyoe mandum-mandum lam keuadaan salah. Nyang meunan. Jeuet, Gurèe. Jeuet, Gurèe, hana peue-peue, meunan mantong, Gurèe. Dan iron pih berarti lôn ka salah, dan iron pih salah cit ka neucok video. Ya, ya, berarti beutôi. Sama-sama salah jubui. Ah, berarti ron pih neuakui, Gurèe, ron pih ka salah. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya. Neuakui bahwa ron pih salah karena neucok izin, neucok video lôn tanpa izin, terlepas nyan video deuh aurat hana aurat, inti jih Gurèe pih salah meunan mantong. Oh, masalah enteuk, tiba-tiba enteuk nyoe ka na hinoe jih video, cuman lôn meunyo bukti video ron memang ka lheueh lôn simpan. Meunan mantong, Gurèe. Berarti kurang leubeh lôn lakèe meu'ah. Meunyo na salah kata, Gurèe beuh, inti jih, UU ITE nyoe na memang, cuman terlepas dari apapun nanti, iron pih na masa droeneuh, iron ka na pendukung droeneuh nyoe beutôi lagèe nyoe jih. Cuman, yang namanya, kiban, tanyoe sama-sama manusia meunan, Gurèe beuh. Berarti droeneuh salah, lôn pih salah. Inti jih meunan mantong, droeneuh akui droeneuh salah, berarti penonton ngai teupeu. Oh, gurèe nyoe salah geucok video gob tanpa izin. Dan ilôn pih salah, lôn akui lôn salah meunan. Ya, berarti neuingat lé ureueng droeneuh, salah lôn ka lôn cok video gob tanpa izin. Ya, beutôi. Nyan mantong. Meunyoe seandai jih gurèe meuneuk nyampaikan, nyoe keuneuk peuingat si Cut Bul nyan bèk kureueng aja that, bèk lagèe bui that. Neujak u rumoh gurèe, tanyoe silaturahmi dan lôn buka pintoe lapang-lapang keu siapa pun yang mau mengingatkan saya. Meunan mantong gurèe. Ka jeuet lah gurèe beuh, lôn lakèe meu'ah nyang meunan beuh. Gèt, jroh-jroh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.